Yéh, Dé Kampret, tumbén ci mai né, nak ada éngkén né. Sing ja ada apa, kebetulan cang lewat, tepuk cang ci dini, cang mai ja. Sebenarnya kapah tepuk cang ci, dija ké sebenarnya ci, Dék? Cang sebenarnya jumah orahina ngempu ya mémén cang. Oh, mémén ciné buin ngelah adik bayi. Apa? Cang buin ngelah adik bayi jani. Wéh, ngomong-ngomong, apa adik ciné? Ya jelema lah, masa binatang? Sing, maksud cang, cewek apa cowok? Oh, cowok. Oh, syukur ya ci ngelah adik cowok. Sebenarnya ci ngudiang uli dini-dini ngoyong? Biasanya ci kan mancing ka bendungan. Aduh, mumet gati cang mancing, Dék. Kok hati apa? Ih, mancing to kan luung. Ngalih bé. Bé ja ngalih bé, Dék. Tapi akhirnya cang koh ati ba mancing. Oh, betik. Lén mancing to sing ada untungné, kadang maan, kadang sing. Oh, ba, Dék. Makanya cang suud ba mancing-mancing jani. Suud ba mancing, Dék. Mancing to nak sing ada majuné. Oh, adi bisa kéto, Dék? Maksudnya éngkén to sing bisa maju to? Oh, ba, sing ada maju. Coba mu takonin timpal-timpal ciné mancing, taén maju. Ah, ya, Dék. Konyo timpal cang pamancing jeg sing ada maju. Oh, lén pamancing maju, timpal-timpal ci, ci ya macelempung ka tibu.